ШаргӀалъ гьаб кутакаласан лъазе кколеб масъала буго. ШаргӀалъ кин цӀунулеб инсаният? ШаргӀалъ кин цӀунулеб? Мисалалъе босани, шаргӀалъ абула, дун вугунани гӀарцул бетӀергьан, гӀарцул бетӀергьан. Я хӀалтӀизе бокьун гьечӀо дие, яги хӀалтӀизе лъалеб гьечӀо. Гурищха? Гьеб мехалъ шаргӀалъ ихтияр кьула. 100000 гъурущ бугунани, гьав нужер дибир АхӀмадихъе вачӀин, АхӀмад, мун вуго хӀалтӀизе лъалев чи, яги дие хӀалтӀизе бокьун гьечӀо, заман гьечӀо дир. Ма гьаб 100000 гъурущ, дуца гьаб хӀалтӀизабе. Ай, даран-базар гьабе гьалдалъун. Гьалда тӀаде бачӀараб прибыль кигӀан щваниги, яги пополам, яги 100%, 30% дуе, 70% дие, гьеб къотӀуда нилъеца гьабилав. Гьаб мудараба абулеб жо биччала ще, дица гьасие шартӀ лъезе бегьуларо, щваниги, щвечӀониги дие, жиб-жиб моцӀалъ мун гьадагӀан босун вачӀинев. ВачӀичӀунани дица дуда тӀаде тӀамилел цояб гӀин бекарал, цояб бекичӀел гӀадамал. МегӀер бекараб, бекичӀел азда гьади. Гури. Гъодинан бугунани, кинаб вацлъи букӀине цоцазда гьоркьоб букӀине? Исламияб дин буго нилъеда гьоркьоб вацлъи гьабулеб дин. Исламияб дин гьечӀо, дун диего ургъана, гьав рокъоса къватӀиве гъезе хӀаракат бахъана. Дун диего ургъана, гьав обанкротить гьавизавуна. Нилъеда бихьана кредиталъ международный уровеналда кин экономика гӀодоб речӀчӀизабураб. Нилъеда гъоб хъатӀичӀо чанги хъатӀарал чи ру гӀемерал. Гьелъ мудараба биччала, риба биччаларо кредит абулеб. Мудараба ккола гӀарац дир, хӀалтӀи гьасул. Дица кьура гӀарац, дихъе буссила, бачӀараб прибыль, бачӀараб прибыль нижер кӀиясул договоралда рекъон кӀиясда гьоркьоб бикьила бачӀиялъул къадаралъ. Валла гуро, бокьаниги бокьичӀониги бачӀизабе. Гуриха. Дица гьасухъе гӀака кьулеб буго бечӀчӀизе. Асда абулеб буго, бокьаниги бокьичӀониги гъоб къинлъизабе уц. ХӀурлъизе гъоб гьечӀеб. ХӀурлъананиги мун дие рахьги босун вачӀизе вуго. БитӀун букӀулеби? Гъов шаргӀалъ биччаларо ще, инсанияталда гьоркьоса бахъи абулеб букӀиялъ. Риба биччала, риба ккола, гьав чи хӀажалъараб маха, ма дуе гьаб, гьадагӀан къадар 100000 гъурущ, дихъе мун жиб-жиб моцӀалъе вачӀинев, тӀаде босу-босун. ВачӀичӀони чочик биччазевги дуда тӀаде. Гьагъалъ инсаният хвезабулев, гьелъ биччаларо кредит. Аллагьас ва гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цониги жо гьукъичӀо нилъее лъикӀаб бугеб гуреб. Гьанже кредит щибха букӀулеб? Щвана дихъе кредит рокъобе. Машаллагь, гъин бихьичӀо щвара гӀарац буго. Устулала пачкаби сукӀараб маха чӀужу ячӀана доб стенка. Хъиргъуялда бугеб. Асиеги бокьана доб цо лягушкайин абулеб очкарик Мерседес. Асда ккана нахъе кьезе кколар гӀарацин абун. ЧӀужу Маракишаласа гӀебеде кваназе ана, ав цогидал рахъалде ана. ЛъагӀелги ана хӀинчӀ гӀадин боржун, рачӀана лъагӀалил ахиралда долго гӀундуре ккарал чиясухъе Израил малаик, гури, Израил малаик гӀадинан рухӀ бахъизе вачӀулев. Гьанже сурана ав факъир, сурана чӀужу, гӀудана лъимал, къватӀире гъезе ккана. Нижехъе цо ячӀана цебегӀанго ниж Сириялда цӀалулевги махаго, цо дурцасе сабаб хъвайила, магӀишат данде битлъулеб гьечӀил эсда. Неца гъолда абуна, сабабалги неца хъваларо, щай эсда данде магӀишат битлъулареб. Гъосила кредит босун букӀанила, эб нахъе кьезе ккунила, мина бичизе кколеб бугила, бищунго бечедав чи ккола налъи тӀад гьечӀев чи. Кредит абулеб жо ккола налъи. Налъи щиб жо кколеб? Налъи ккола тӀухьдузда хъвавухъе къасе ургъел, киндайха аб бецӀила. Радал дов чи вихьараб маха инжитлъи, хӀакъирлъи, досда цеве гӀодовегӀанлъи. Гьеб инжитлъи, хӀакъирлъи чияс жиндаго тӀаде босулебищ, гьадинаб ханжуцӀар гьарзаяб заманалъ босулебе? Кида босулеб? Асие къварагӀараб маха дов жо щварав мадугьаласухъего кьуркьудизе. ЧӀужуялъеги къварагӀараб махалъ досул чӀужуялъухъего гӀадин лезгинка бачизе. Азарго батӀа-батӀа мечтабиги шайтӀаца бетӀерал жан рехараб заманаялъ. Бихьа-бихьарала хадуб, асулги долъулги рукьиги ккараб заманаялъ. Тукада ине жаниб бегьулев гьечӀо ай, Барракъа ячуги Имаму Гъазалияс хъвавухъе бихьа-бихьараб бокьулей гӀадан, авги ине бегьулев гьечӀо, бихьа-бихьараб бокьун гурого. Гьеб мах гьарула гӀадамаз налъаби. Верре, нуца налъи гьабуге, дир гьари буго нужеда. Налъи гьабулев чи ккола бищун инжитав чи. Радал дов чи вихьараб маха хӀакъирги вуго дов, Къасе кинда доб тӀубал абун ургъелги вудав. Нагагьлъун Аллагьасул къадар аде щонани, хъизан лъималазде нахъе гьиртулевги вудав. Гьеб цӀодорлъи бугеби? Цинги къварагӀараб нужее гьаб хӀалал абизищ? Я, гьебщинаб балагь нужеда тӀаде бачӀулеб мах нужеца нахъищ чӀвалеб, къабулищ гьабил? ЦӀодорал чагӀаз нахъ чӀвал. Ракъуца хулугӀ умумул руго нилъер гьаб территориялдаса эбеде, ракъуца хулугӀ умуму. Доз налъаби гьаричӀо доз, жакъа къуялъ нилъецаги гьариларо, иншааллагьу тагӀала, нужецаги гьаруги. Буруги, нужецаги гьаруги. Бугелда гӀунукӀ, бугелда гӀечӀев чияс гьабула налъ. Аллагьас кьуралъе шукруги гьабуларев, Аллагьас кьурабги гӀунчӀуларев чияс гьабула налъ. ГӀемерисел налъ гьабулев чи ккола рес гьалда ругел гӀадамал. Рес гьалда, мискин чияс налъ гьабуларо. Досул налъи букӀула мискина. Дагьаб букӀула досул налъи, гъурщал. ГӀемерисел чӀехӀиял налъаби гьарулел чи руго, гӀемерал анищалги гӀадамал.